Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, pucuak cimpago urang patahkan. Sairiang salam sarato sambah, sambah lalu salam kumbali, maaf jo rila ambo mintakan. Nah, dunsanak, di episode kali kini ko, kito akan mancari tahu seberapa kuat kadar iman seseorang. Nah, Anda penasaran? Jangan lupa subscribe ya. Kito caliak samo-samo, sanak. Kecito, eh. Subscribe. Hah? Subscribe. Subscribe. Subscribe lah. Payah awak deh. Di suatu siang, tangah ari bulan puaso, si Karak kalaparan. Dek takajuik paruiknyo salamo ko, makan e cukuik, minum e cukuik, tapi kini nyo cubo juo demi iman dan takwa. Inyo bagigia, baa supayo inyo bisa puaso. Pokoknyo puasonyo indak ka dibatalan. Dek karano kawan-kawannyo acok mancimeehan inyo, inyo barusaho untuak puaso taruih. Untuak parintang ari, inyo bae mamacik HP. Oh, apo nan tacaliak dek nyo sanak? A nan tacaliak dek paja ko? Oh, cewek kiro e. Oh, inyo ndak bisa digoda doh sanak. Inyo ndak bisa digoda. Oh, sebeng. Tacaliak sebeng sanak. Hah? Ko bata beko ko mah? Bata puaso beko Karak? Hah? Baa jadiannyo ko Karak? Oh, ho, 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 ho. Si Karak indak tergoda. Inyo akan berusaha mancari yang lain. Nyo tukanyo halamannyo sanak. Apo nan nyo caliak? Ha? Oh, ado kopi. Oh, ado duo bilih, ado malaikat di kiri kanannyo yang akan manggoda dan yang akan manjaga puasanyo. Dikocoknyo kopi, oh, ndak tergodanyo doh sanak. Nan setan taruih manggoda, tapi nyo ndak tergoda doh. Untuang ado malaikat di sampiangnyo sanak. Nan duo bilih ko berang ka malaikat. Yo sabana santiang paja ko sanak. Indak bisa paja tu tagoda doh sanak. Yo santiang paja ko. Dan waktu terus berlalu. Kopi indak bisa. Oh, sirup sanak. Dan setan datang. Lamak tu mah, kecek setan. Dan apo yang terjadi sanak? Apakah si Karak akan tergoda? Oh, malaikat datang membisikkan. Oh, ampia, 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 ampia. Oh, tasadarnyo sanak. Nan duo bilih ko bangih e sanak. Dan si Karak indak tergoda. Salamaik puaso si Karak. Oh, kopi jo sirup indak mampan katonyo sanak. Oh, iyo sabana santiang paja ko sanak. Enyahlah kau kecek e. Sakik ati duo bilih. Hah? Sirup salamak tu, kuniang manyalinok takah e. Ndak tagoda paja ko iman e doh. Yo kuaik nan paja ko ye. Hebat paja ko sanak. Wah. Dan inyo berdoa kepada Tuhan, semoga puasonyo indak terbatalkan. Inyo bertekad untuk puaso, sanak. Dia mancubo untuk mancaliak-caliak. Oh, ado kok tu ah. Apakah si Karak akan tergoda dengan okok satang? Oh, dibukaknyo, sanak. Dubilih muncul lagi. Oh, kecil, kecil, sanak. Yo sabana santiang paja ko, sanak. Sakik ati Dubilih. Untuang ado malaikat. Ah, rokok? Salah mak tu. Kok waden tu nan sasok tu mah. Ayo, weh. Kok indak? Cuma nyo didu je nye. Untuang ndak disalai kan. Mantap imannyo, sanak. Hari sekitar jam 5 sore, si Karak masih tetap berpuasa. Oh, oh. Apa yang terjadi di sana? Oh, ada nasi, ado randang. Apakah si Karak akan tergoda? Oh, dipaciknyo nasi, sanak. Oh, ako babayo ko. Ako babayo ko. Hah? Malaikat langsung datang. Malaikat ciranguik lo, sanak. Hah? Weh, randang dipacik lo. Lah babayo pajak ko. Hah? Dubilih datang lo, sanak. Maagiah supot bangih ka malaikat. Ah, cuci tangan ni, sanak. Eh, bawa Karak. Karak. Basuruah makan nak puaso. Ah, ndeh, pemirsa. Sabana kecewa ambo mancaliak paja ko, pemirsa. Tibo di kopi, kuaik imannyo. Tibo di sirup, jauah je panganai. Tibo di rokok, indak ado mempan doh. Nan kecewa ciek lai, tibo di randang, pemirsa. Lansuang gugur imannyo. Yo sabana mantap randang nasi padang ko, pemirsa. Hei, permisa, permisa, ko balai lah. Iyo, Pak. Pemirsa, juragan ambo lah jago. Ambo harus maantannyo ka pasa. Juragan jawi. Cut!